family, Mr. and Mrs. Demetrio Halober Jr., Mr. and Mrs. Cynthia Aquino, Mr. and Mrs. Ronald Odi Jr., kastamat nga tayo kararagan, ti kararwada karidad, Elaine Amador, Pasita, Rodolfo, Mike, Corazon, Alfredo. Tumakder tayo. Hintayon pasangbayan tiyapo sarabwentay tikan kanta tayo isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo lalala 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 isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo intayon pasangbayan tiyapo sarabwentay tikan kanta tayo isagutay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat iti daytoy maikapat arabii nga panagsakripisyo tayo, ti panagsagsagana tayo, ti panakaipas ngay ti Apo. Itultuloy tayo, ti agtong palken kuana, ti pagayatan na. Mangsurot kadagiti plano na iti biag tayo. Tapno maikari tayo makiranod iti daytoy na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Datay amin kuna tayo, agkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
Kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, iti tuy dagakapya, kadagiti tatawa na imbag di panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrupa banda ka daydaya kwenda ka agyaman kamken ka gapuiti na indaklan adayan mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika, Apo mia Jesu Kristo, buktong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika amang ika, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika amang ika, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, imparangarang mo ti gloriam iti lubong, babaan ti panagpasngay ni nainggasatan a Berhen Maria. Ipaay mo kadakam tinapaypay so apamati. Panamati mi iti misteryo ti Diyos nga anak, anagbalin a tao, ket ipapuso mi aday dayawen, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Daytoy maibasa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias.
Iti kapututan ni David, agturay to as isisirib daytoy nga ari. Ket aramidan nanto tinaimbag, ken nalinteg itintero a daga. Bayat ti panagturay na. Natalged to dagiti tattao ti Huda, ket awan to ti pagpegadan dagiti Israelita. Panaganandan to daytoy nga ari iti inispal na tayo ti Apo. Umayan ti tiyempo ana santon nga aramaten dagiti tattao tinagan ko. As sibibiyag a Diyos a pagsapata. Siyak ang nangirwar kadagiti Israelita manipod Ehipto. Pagsapadadan to ket di tinagan ko as sisibiyag a Diyos. Ang nangirwar kadagiti Israelita. Manipod kadagiti pagilyan iti amyanan. Ken manipod kadagiti amin na lugar ang nangiwarawaraak kadakwada. Agneddan to iti bukod da adaga. Daytoy ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Agari kuma ti kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ketagpaot kuma ti rangay nga awan inggana. Daytoy may basa na adaw iti libro dagiti ukukom. Adda idi lalaki nga agnagan iti Manoa at tagasora ang nagtaod iti tribo ni Dan. Saan nga aganak ti asawa ni Manoa? Nagparang tanghel iti apo iti babae. Saan ka ang naganak iti idi ngem agsikog kanto ket ipasngay munto ti maysa a lalaki. Kinunana, di ka umininom apulos iti arak, ken di ka met mangmangan, iti uray anya a maiparit at taraon. Aganak kanto ti lalaki, di munto pukpukisan, agsipod tamanipod iti aldaw, apan nakayanak na, may datunto ti Diyos, akas may sa Nazareyo. Isunto ti mangispal kadagiti Israelita, iti ima dagiti Filisteo. Napan ti babae ti asawa na, ket imbaga na daytoy. Imay kanyak ti may sa atao at ti Diyos. Nakaskas daaw ti langana, akas langhel ti Diyos. Saan ko asinaludsod, no sa dino tinagapuan na, ket di na met imbaga tinagan na. Ngem imbaga na nga agsikog kanto, ket aganak kanto ti lalaki. Imbaga na pa'y adyak umininom ti arak, wenno naingel nga inumen, ket jak mangmangan, ti uray anyaman na maiparit at taraon. Tamay daton to ti ubing ti Diyos, akas Nazareyo, bayat ti panagbiag na. Ipasngay ti babae ti maysa a lalaki, ket pinanaganan na iti Samson. Dimmakkel tubing ket binendisyonan ti Apo. Rinugyan ti Espiritu ti Apo at tinignay ni Samson idiadda iti kampo ni Dan. Iti nagbetan ti Zora ken Estaol. Daytoy ti sao ti Apo. Agmalmalem sarsaritaek ti panakidaydayaw mo ket ipaduyakyak ko ti kinadayag mo. Si kakuma tinatalged na pato a pagkamangak, natibker a sarikadked, amang salaknib kanyak, ta sikati kamang ko, sikati sa linong ko, ispalenak o Diyos, iti panakabalin dagiti nadangkes, ispalenak ti ima dagiti nadawel, ken managdakdakes. Sika o Apo tiyan tinamnamak, manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak, sika tinagtaklinak, ti unos ti panagbiag ko. Sinalaklibanak manipod panakayanak ko. Idawdayaw kunto ti panakabalin mo o Apo Diyos, ipakamukto ti kinalinteg mo. Insurunak o Diyos, manipod pa'y kinaubing ko, ket agpapan ita, sarsarita ek paylaeng dagiti nakaskas daaw nga aramid mo.
Agsauka kada kami, silawom kat pampanunot mi. Ikatemme ti dua mi, sisasagana kamadunge. Intay amin ni kanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ni kanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Pamamitin. Ti panakaywaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti Tay ken kao. Idi ni Herodes ti ari ijay Judea adda padi nga agnagan Zacarias akameng ti bunggoy dagiti papadi nga ipanguluan ni Abias. Elizabeth tinagan ti asawa na anagtao di kapututan ni Aaron apadi. Iti imatang ti Dios nagbiag asililinteg dagiti agassawa. Awan pagkurangan ti panagtungpalda kadagiti amin a paglintegan ken bilin ti Apo. Ngem awan anak da talupes ni Elizabeth, may sapay, lakay, ken baketdan. Iti maysa nga aldaw dimteng ti batang ti bunggoy ni Zacarias nga agserbi iti templo, ket madama nga araramiden na tirebbeng na akaspadi. Kas kadawyan dagiti papadi, nagbibinunot dano si asino ti sumrek iti templo ti Apo, amang puor ti insenso iti altar. Napagasatan ni Zacarias asimrek iti templo ti Apo. Idi pupuuran na ti insenso iti uneg, nagkarkararag met dagiti tattao iti ruar. Nagparang ken ni Zacarias ti maysa nga anghel ti Apo, ket nagtakder iti makannawan, ti pakapupuuran ti insenso. Nariribok ni Zacarias idi makita na ket nagbuteng iti napalalo. Di kaagbuteng Zacarias kinuna ti anghel, impangag ti Diyos ti kararag mo. Aganak to ni Elizabeth nga asawam, lalakin to ti anakyo, ket panaganam to iti Juan. Agragsak kanto ti kastaunay, taadun tumet ti agragsak ti pannakaipasngay na, tanaindaklan to a tao iti imatang ti Diyos. Mapnon to ti Espiritu Santo oray adda pay laeng iti tiyan ni inana, ket dinto uminom iti arak wenno anya a makabartek. Adun to dagiti Israelita ti pagsublian na iti Apo a Dios da. Umununan to ngem iso a maibaon, addan to kenkwana ti bilag ti pannakabalin ni propeta Elias. Pagtutunusen nanto dagiti amma ken dagiti anak, pagsublian nanto dagiti nasukir iti kinalinteg, isagana nanto dagiti tattao a maipaay iti Apo. Kasanunto ti pannakaammok a mapasamak daytoy sinaludsod ni Zacarias iti anghel, lakaya kon ket bakit metten ni asawak, di ka mamati Zacarias agsipod ta di mo patyen ti imbagak, ama aramid to iti tiyempo ana ituding, agumel kanto ket di kanto makasao, agingga iti aldaw ti pannakatungpal dagiti sinaok, siak ni Gabriel nga agserserbi iti imatang ti Dios. Imbaon nak a makaisao ken mangidanon ken ka iti daytoy na imbag adamag. Kabayatan na mas daaw dagiti tattaong agururay ken ni Zacarias. Agsipod ta nabayag unay ti kaaddana iti uneg. Idirumwar saanen a makasao, ket daytoy tinakaamwanda nga adda nagparangken kuana iti templo. Gapo ta saanen a makasao nagsinsinyas lattan kadakwada. Nagawid ni Zacarias kalpasan ti panawen ti panagserbi na iti templo. Iti saan a mabayag, nagsikog ni Elizabeth nga asawa na, ket 5 a bulan adirimrimwar iti balay. Ket kinunana, inaramid daytoy kanyak ti Apo, inikatnan ti pakaibabainak iti imatang ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo.
Ayaw timipay ken ka. Naimbag arabi itayo amin apo. Iti lubong ti medisina mano ti tawon ti babae nga kabaketan nga mabalin nga agsikog niya 50 mabalimpay ay madikan niya yung arudan 50 ti maudi unsa ja kamo no mano ti tawo mo di inang ko di anak na ginuod diyan mi ni ading ko 50 mabalin no nagan anak nga dagos niya ay nga dati di mat ngam no jadamda mo di mat no 40 plus ka medyo delikado pa yan marigatanen kung kunada ado ti iso da mo makammo dagiti lubong ti medisina ket no 50 biologically kasla ko makanya tayo tatta diam mo ngam idi panawanda ka madia nga talaga ngam ginasgasot mo ti tawon ti tattao idi di mo ni Abraham ka mano 400 mano ti 400 500 kasi mo ti tawon da idi mo handa ka di ammo agbilang idi nya handa pa ila ammo nga tati agbilang ngam ammo damot nga ibaga kanukas jeti pay daytoy ebanghelyo tayo nag imposible napaneknekan kanyada iti kultura da nohaan nga makaanak ti lalaki ken babae mabalin na nga isukat apaya kasla pakaibabainan kanyada kasla na alas kasla kuma either ngamin kanyada kuno adda kas mo kasla dusam talaga say maibabaing ka adda diferensyam kunada kanyada ngam da tayo ka hamma nga kasjayen ti panirigan tayo ngam isoda narigat kana nagrigat nga panunutan kani I think approximate bakit kasaan nagparang ti anghel kunana aganak to ni asawam nga Elizabeth kasano nga maaramid Lopez santo bakit una yan approximately nga rod ni Maria idi nagsikog 13 to 15 years old ni Elizabeth about 70 years old more or less kalakas jay ka 70 kasano ti pa naganak na pa data 70 kaslano nga nagrigat nga panunutan gano kita inyo no kumano nagasawa da Zacarias ken ni Elizabeth idi 20 years old da digad 50 years nga handa naganak kaya na nga sa awanen ginamnama ngem kunana met daytoy anghel napatganen ti kararag mo kaya na nga sa ikarkararag pa lang nga rod mo ni Zacarias nga makaputot makaanak napaganan ti kararag mo ko na di anghel ti kaya na nga saon ikarkararag da mano atawon nga ingkarkararag da iso hangkay madanagan da kayo baka dapay namnama habang may buhay ko nadagarod amuyo aya 70 years old kuno iyo datayo laeng ti mang pampanunot imposible hanga pulos a maarami den kidimot no daytay medyo ag 45 ka 48 49 no aganak ka kas lama alas tayo pa yun alay bagadan tuki din ka di ba baketana ko kung kunada dagitay ala ko mama talaga mo nga sino tina kabaketan nga nadamag yung nga naudi nga kabaketanen nga naganak adda 50 ti anak na kuno nagasawa idi 20 na 50 anak na nagtinawon sus 30 ata anak na riga met nagtinawon met di pa nasutsutan ti oray langan kunod iti panunot tayo a tao narigat ngem padasen tayo akut-kuten padasen tayo nga adalen anya dayjay panaglupes ni Elizabeth hanga pa nakaputot ni Zacarias kadagitoy ka nalinteg damot a tao natudyo damot itibilin ti Diyos kapututan nga ti papadi libita ay niya na ganan ang kapututan ti papadi ni Zacarias iso nga addamot akem na nga agserbi nagbibinunot da lajay pa ladrulats di mo di pa nagserbi da ti templo ko binunot anya di jay inggagara nga inya naganan iso na makabunot da iso na ti pakakitaan ti anghel wenno no sa bali ko nakabunot nga tanga nagparang ti anghel awan ni San Juan iso nga di binunot pa ilaeng ang panunot mo di binunot anya da plano ti Diyosen
May ikadwa, DJ kay handa nga panaganak, tinakaat atidog a panawin, plano nga ta ni Apo Diyos. Huno talaga nga nangyari, ngam kasla ko man na ira na laeng. Ngam adar kita theologian nga kunada, apaya nga pinagsikog ti Diyos ni Elizabeth nga Lopez, apaya to prepare tingarod the mission ni San Juan niya, isagana na ti dalan ti Apo. Katatta kunana, no isagana na ti dalan ti Apo, mabalin siguro nga insagana na met ni Elizabeth ken ni Zacarias, da Elizabeth ken Zacarias. Tapno, no narigat tay nga awaten di birhen, nga awan ti asawa na, kagsikog, nalaklaka siguro, nga ipakita na, akabailan na pagsikogan ti bakit, ken Lopez, tapno maiprepare di panangawat tayo, nga adda birhen ang nagsikog. Ta after fall, kalpasan nga nagbasol ti tao, ijay Genesis, anya ti kunana, addan to birhen nga nagsikog, nga agsikog. Han na mga imbaga nga addan to bakit nga agsikog nga Lopez. Berhen nga minti na ipaltiing. Ngam ko na dagiti theologian nga dadduma, mabalin nga inaramid na dayja insagana na, tapno nalaklaka tayo nga awaten, nga addan to berhen nga agsikog. Dayja tinapasamak, nagbibinunot da, napan ni Zacarias. Hanya ti kunana, agsikog to ni bakit mo. Kas ano nga maaramid, lakaya kon, kunana, bakbakitan meten, Lopez pay. Lakay ken bakit kamin Lopez pay. Impotent, anya nagwan, impotent. Ha nga mabalin kunana. Kakunana ni ti anghel hang kamamati, nasungbatan ti kararag mo kaya nga sawon, nakabaybayag nga ingkarkararag ni Zacarias, ngam idisongbatan ti Diyos, haameten nga mamati, naladaw una yan. Kanya kunana, naladaw una yan, hang kamamati, agumul kanto. Nya? Naindak lang to ti imatang ti Diyos. Di gayam nakabaybayag nga inururay da, na ited, ijay, kunatayo ka mga disoras. Ijay time nga ekspektaren na, haan na nga inted. Idin ag-give upan nga haan na nga dawatenen, sanan, inted. May sama nga puntos da dya pagpampanunutan, baka di kararag mo ka 50 years ago ka, baka dadtan to pay laeng. Ngayon, mamaya, no, 60, 65 mo, senior mo ka, santula sumangpo mo ta forever mo. O, gadi at least, adanam namam. Mamaya mo, no, dahil dandani ka, agkubon ka, santo sumangbay, di balayo mo ta forever mo ka. Apay, mamaya, na iso ti plano ti, yun, iso ti insagana ti Diyos. Dayjay, may sadadya nga puntos, di kararag, no daduma, haan nga maited, ijay oras nga kayat tayo. No daduma, ijay kayat na. May ikadwa niya ti mensahe na. Ay panagtudyo ti pagayatan ti Diyos. Talaga no dahito utak tayo ti mang panunot dahito imposible. Bakit? Santo Lopez, agsikog, uri ni Zacarias, at da-doubt na ang talaga dahito. Kas ano pa nakaaramid na dahito? Ngam no akayat ti Diyos, maaramid. Dahil ti pampanunutan tayo, dahil ti nagpintas nga panunutan tayo, at dalat na kuma dahil submission tayo kini Apo Diyos nga, no kayat na pagsikugan na pa ita Lopez, ken bakit, nyan tulaka di tartari gagayan tayon, nyan tulaka dahil ta nagbasit nga sakit mon, nyan tulaka dahil na nagbasit nga problema mon, nyan tulaka dahil ta tartari gagayam nga, kaslahaan nga maururayan, iti imatang ti Diyos, at dalat na kumadayay puso tayo nga mangawat uray no ejay kayat tayo haan nga umiso. Kaya na nga sa una dayay submission dayay palubusan tayo ti Diyos nga iso ti mangiturong ti biag tayo. Palubusan tayo nga iso ti mangibaga. At da mensahe na kanya tayo ngam no daddumahan tayo maawatan. Kasjay ni Zacarias nasakit kanya na dayjay. Tama ibabain nga ron ti imatang ti tao, iso nga kunana, na ikaten ti pakaibabainak iti imatang ti tao kunana. Bakiten, hindi na naganakan, agbalinto, haan nga laeng nga dijay, pampanunutin ni Zacarias, haan laeng nga dijay, pan nakaibabain na akas tao. Ti inted ti Diyos kengkwana na sobrang dinawat na, apaya, haan nga ordinaryo nga tao, dijay insagana na.
Haan nga ordinaryo nga tao, di jay ipas ngay ni bakit na, taapay, agbalinto nga naindaklan. Kaslan to kini Elias a propeta, iso nga nagbalin a propeta. Adunto ti pagbalbaliwon na. Iso nga di dawdawaten na tapnulaang maikat di pan nakaibabain na subsobraan. Subsobraan. Nagpintas nga pampanunutan tayo kakabsat, umuna, disobedience to the will of God. Nagriga mga panunutan tayo nga, nuhang ka mangikaskaso kini Apo Diyos, agumel ka. Dahito nga katangkan ti ulo tayo, ako nag-uumel tayo kumaamin na. Nagriga mga isudosan na nga kuna tayo nga, nuham mo nga hangka mamatpati ti kayat ti Diyos, agumel ka. Kuna na ngamin, iso nagumel. Sala nagsaon ni Sakariasen, ididamagan da no anya tinagan na. Insurat na, Juan awam mati hanga Sakarias kuma awam magkabagyang agnagan ti Juan haan Juan tinagan na nagsublimo laeng dayay panagsauna nagtungpal iji kayat ti Dios nga Juan ti ipanagan na mamunyag. Kunukit kitaan tayo managparabor ti Dios ti kaya nga sa uwan ti Juan. Kunukit kitaan tayo kakabsat umuna dayay submission di panagtungpal. Nagrigat mga ibaga tayo, ulitin tayo, nga dosaan na kati panagumul no hanggang tungpal, ay naguumul tayo kumaamin ng tanong at dumaka nagtangkan mo ti ulo tayo ngayon ni Apo Diyos. Maikadwa, di kararag tayo, mabalin nga han na nga ited, iji gundaway akayat tayo. Or, adda na pinpintas a plano na ngamda tayo. Kada tayo nga tattao no dumaka, adda plano tayo, adda planom ti pamilyam, adda kayat mo nga maaramid, adda planom nga maikasta iti nagita anak mo. Kanudad dumahan na nga ited. Napaya, siyempre, sa bali di plano na nudad duma. Kanudad duma, adda pa di panunot tayo nga, agrebelde tayo. Kaslahan tayo nga mamatpatin, tapaya mga ited ni Apo Diyos. Ngam no, kitaan tayo tidakdakkel nga ang gulo na. Baka mo't adda plano na, anapinpintas nga adda yung amda tayo. In the end, kung natay tumulaang ka Diyos, isuna, tao na tayo laeng, agre-relay tayo laeng, agpanpandag tayo laeng, iti diskarte ken kayat na kada tayo. Haantay nga kabailan nga panunutan, di kayat na kada tayo. Iso nga napintas lat na magkakabsat, nga pagpampanunutan, nga noan niya di kayat na kada tayo, iso ti maaramid, ni Maria niya ti kunana, your will be done. Nya maaramid ko makanyak akas isaom no daddo maka adda kayat mo nga aramidan apay nga hanga magungunod adda kaya mo kanyaw nga adda kaya mo nga dawaten apay nga hanna nga ited adda daytay nya kamo nagpindas ti panang ibagada ti English ngamin nga kunada nga apo no kayat nak nga agbalin nga napanglaw haanak met nga sobra nga nakapangpanglaw ta kayat komati agiburay. No kayat nakapagbalinan nga naba nang, hanmot unay nga nakababa nang, taapaya baka malipatan kan. Submission latta, kayat na nga saon agkamatalit tay latta, iti kayat na kada tayo. Huwag kakabsa ti inaldaw-aldaw pa nagbiag tayo, nagado ti plano tayo, nagado ti kayat tayo. Nga masapol nga dumngag tayo latta ti kayat na. Nagmayat ko mataplanom. Aging gati kastoy ti tawang ko, 85. Anjak makayat ag tawon ti 85 ban agkabkabawak tudtan. Awang pala 50 ka ni maat-atake kan. Nagpintas ti planom. Dumakkel lagi ti apok, agbalin nanto nga successful lagi ti pagbasbasaag, agkas jeto, di mo ammo. Di mo ammo nga ma-stop lagayam ti may sa akan nito. Di mo amo di plano na iso nga agrelay tayo latta ko makanya na. Kay imaginem ko kayat ko inton dumakalagi ti apokas to iti biyag mi dati ti na makitak to ko maida nga nakasaysayaat na naginawa. Nagsasarunot ta pakasarkin pamunpon ta ka arrobayo ay kakinnan mo amin nga kayat mo akanan ay apo ka inya tinakunamon kolesterolan ay agpiwis kan. Nantay ammo no niya ti plano ni Apo Diyos kanya tayo. Nagado ti plano tayo, nagado ti kayat tayo, ngam na pinpintas latta nga ag-surrender. Apo jay kay pagayatam ti masurot. Apo jay kayat mo ti masurot, your will be done.
Nagadudi kiti tartari gagayan tayo. Ngam apay nga kaslahan nga mapatpatgan. Apay nga kaslahaan nga mapagpagustuhan diri na tayo. Siguro no naganak ni Elizabeth at anak ni Zacarias nga nasapsapa, baka hamang nga nagserbi iya templon. Siyempre pamilya mo ti pamaggapunan. Siyempre sa bali mo di prioritinan. Iso nga na po, napingot lat nga nagkarkararag taad na may sa atartari gagayan na nga ngamait ited. Ngam idina ited, nagsubsobraan ngam dayjay dinawat na. Ngamin, kaya na nga sa uwan na pinpintas ti plano ti Diyos keng kuana, ngam dayjay bukod na. Hala kakabsat, adu adagiti kayat tayo nga idaton kini Apo Diyos. Adu adagiti kayat tayo nga dawaten keng kuana, anya dagijay. Pamilya, relationship, sakit, problema, dagiti kayat tayo, future, dagiti kayat tayo nga aramiden. In the end, napinpintas latta kumano, inya ti ibaga tayo king kuana, ala maaramid kanyak, wan aramidat di kabailak, ikarkarigatak nga itrabaho di kabailak, anya di pagsasauda ti English, do your best, and God will do the rest. Do your best, and God will do the rest. Haan lang nga rest, the best. Kano kumano ni Zacarias, kita nagbayag ang nagkarkararag, naupayon jari nana, idi imay ni Juan, natantanok ngam di jay, nangangato nga amang ngam di jay dinawdawat na, hantay nga amuno niya ti plano ni Apo Diyos kada tayo. Hantay nga amuno anya ti tarigagay ti Diyos kada tayo. Anya tinapintas nga suruten, anya tinapintas nga aramiden tayo. Ikararag tayo, apo no anya ti planom kanyami, daytoy ti planok, ngam daytoy mati, no anya ti planom kada kami, iso ti pagayatam. Sapay ko matamatungpal ti pagayatam. Ni Zacarias nagreklamo, tanarigat amamati. Uwan talaga, ori no siyak mati, uwan no datayo mati, agsasaad ya sa saadin ni Zacarias, awan ti mamati. Iso nga rin natin, nagtrabaho ti Diyos, imposible. Kung nana dayjay, nagtrabaho ti Diyos, imposible. Iso nga di daw dawatem, baka orayon tayo mati, imposible. Kararaga sa pasap, ti panangururay tayo iti yaay ti Apo, yaay ni Apo Jesus sa Kristo iti bait tayo, denggen tayo ti awis ni Juan Amamunyag amang isagana ti dalan ti Apo, babaan ti panagbalbaliw tayo iti biyag tayo, tapnon inton umay, makaayayo tayo iti imatang na, ngarod dawaten tayo ti panulong ti Diyos, tapno ipaay na dagiti kasapulan tayo, iti tunggal panggep ko na tayo, Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay ken ni Santo Papa, dagiti ubispo ken papadi, ken dagiti amin nga agserserbi ti simbaan, tapnukan kanayon kuma sireregtada iti misyonda, ket kanayon nga irakurak da ti mensahe ti napudpudno a panagbalbaliw ken panagbabawi. Kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapnukan kanayon kumang ipakat da ti kabaelanda, amang panday kadagiti paglentegan, apagsayaatan ti kaadwan, tapno maragpat ti pagilyan tayo, tinaan anay panagduras. Kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti agbibiyag iti kinarelihiyoso, tapno agnanayon kuma ti kinasingpet babaen ti panang surot da ti kinasimple ti panagbiag, ni Juan Amamunyag, tapno agbalinda na pudpudno a pagtuladam, dagiti tattao a pagserserbianda. Kumararag tayo. Espiritu ti Diyos, tulungan na kami. Agpaay kadagiti kakabsat a mapukpukawan ti pammati, kastapay kadagiti maululaw ti pammati na, tasapay kumagserbi tayo kadakwada kas ken Juan Amamunyag, amang lawlawag ti panunot da, ken mang tednamnamad, babaen ti tulong ken panilaw ti Espiritu ti Diyos, tapno makapagsublida ken kuana. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo amin nga nagkaykaysa nagtitipon ita, tapno iti panangururay tayo tinaragsak nga dadateng ti Apo, mapabaro tayo ti panaglilinangen tayo,
Tapno inton dumteng, agarin to ti ayat, rag-u ken kapya iti biyag tayo. Kumararag tayo. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. O Apo a Diyos nga ama ti bilag ken kaasi, agkamangkam ken ka iti panagdalyasat mi. Denggem dagiti kararag mi ket iyag mo ni Apo Hesus iti biag mi, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka ket iti Espiritu Santo. Amen. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay daton ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Ti Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na, daytoy nga arak ket agbalina darana, amang ti kapya, bangar ken liwliwa, di kam tumawaw ken mabisin ditoy daga, no agtalek kam to ken ka. Di Diyos sa pumay kuma, tuy daton mi ketawate mida, sapay kumatamay kari. Amay daton tirabaw ti altar na. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo atin na kumadagiti daton kadagita imam, ket may paay pakay dedeyawan, ken pakay gloria ang tinagan na, ken kastamit ta pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Apo kita kada si ayat dagitoy sagot nga iroknoy mi iti altar mo. Tapno dayto idaton tinarasi a kinatao mi. Mapasanto ko ma babaen tinadyosan abilag mo gapo ken Kristo nga apo mi.
Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tag-8 ako. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May karikit mambe. Pudno na ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo kendiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Diyos gapuken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Berhen Maria iti mangnibinibi nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket ti metlaeng anak mo ti mangipaay, ada kami, agraragsak kami amang pasangbay, ti misteryo ti innapan na kay pasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anan sa ta makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napnoda, iti pakay naydayawam. Husana iti kangatuan, magaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingarod ti paaymo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon na tulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, inakamin salakan, sika nanubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ti impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parairayem tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat nga Jose, nga esposo na.
Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantanok kan mangidaydayaw kan kagapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaidayaw kumakinangan mo, Tumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakim mo, dito'y daga akas sa dilang. Itdem kadakam taldaw ito'y, tikanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami. Dinakamet baybayan nga manugo ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti doray ti panakabalin kindayaw, ti agnanayon na dintog sarday. O Apo mi a Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa may kat kadagiti basbasul ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanyak, ngam ti may sala nga saom mapaimbagton toy kararo. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Di katando kan ngayat nga ipakita ti tao. Isut pa nangited na
tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Da kayo iti gagayem ko no tungpalen nyo tibilin ko saanen nga adipen tiyawag ko taimpa kamuk tiyamak kada kayo aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Saan na da kayo nang pili kanya no di ket siya tinang pili kada kayo dinutukan kayo gagbunga itiado ket manayon kuma ti bungayo aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Di katano kan ngayat nga ipakita ti tao isut pa nang ited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo. Daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios gapo kadagiti imparabor mo. Ipaayo mo kadi tatarigagayan mi asipupodno ti isagot mo iti kasta iti nadalos anakem patgen mi asiraraem ti pannakaipasngay ti mangisalakan kada kami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Sino man ngagtarigagay asumurot kaniyak lipaten na bagina ket suruten na at
dumngeg tuy adipen mo nga agtungpal bilbilin mo ag sa uka o apo suruten ka wen suruten ka wen sika ti dalan silaw ken biyak suruten ka